Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Bu videomuzda bir hafta sonra gelecek olan etkinliği sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Ufak ayrıntıları, taktikleri var. Onların hepsini size söyleyeceğim. Hangi paketler alınabilir? Onları tek tek söyleyeceğim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz eğer videonun sonunda like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gelin videomuza geçelim. Şimdi etkinliği şöyle etkinlik takviminden DJ'lerin kralı, çılgın rock, soda buluşması, sevinç dolu ses ve müzik yolculuğunda 5 tane etkinlik geliyor arkadaşlar. Sonrasında etkinlik bölümüne girelim. Çılgın rock dediğimiz hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hani burası boş. Hani eğlence için yapılmış bir etkinlik. Buraya çok fazla değinmeye gerek yok. Fakat soda buluşması çok aşırı derecede güzel bir etkinlik. Kesinlikle tavsiye ederim. Para yatıracak olan arkadaşlar özellikle. Bakın şimdi. Buranın mantığı arkadaşlar. Bir tane soda kutusu seçiyorsunuz buradan, tamam mı? Bu hiçbir şekilde fark etmiyor. Hani bu çok önemli değil. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bu seçtiğiniz soda kutusu şu şekilde yan yana gelince arkadaşlar, çaprazlama gelince bir tane çevirme hakkı ve bir tane sandık veriyor size, tamam mı? Bu şekilde 3 tane çaprazlama gelince size 2 tane daha çevirme hakkı, üstüne bir tane mor sandık veriyor. Burada hepsi gelince 9 evde 9 farklı lezzet, 9 gazlı içeceği ortadan kaldır ve 5 soda sürpriz kutusu, bir karnaval sandığı kazan diyor. Yani bu şekilde de yapınca 5 tane çevirme hakkı ve en iyi sandıktan veriyor arkadaşlar kısacası. Bu sandıkların da bana kalırsa en iyisi arkadaşlar mor sandık. Neden böyle yapmışlar bilmiyorum ama mor sandıkta çünkü 1K elmas var. Buradan aşırı derecede bol elmas toplanır. Hatta hesabın sahibi arkadaşınız mesela 13K elmas toplamış kafadan. Mesela şöyle bir kere çeviriyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde açtığımız zaman şanslı soda diyor. Buradan mesela 46, bak 47 oldu mesela kafadan. Bu şekilde hani 2 tane basıyorsun mesela 47. Tekrar bastım. Ne geldi? 46 oldu mesela tekrar. 47 oldu. Yani sürekli olarak hani çeviriyor. Ayrıca hani buradan ödül geliyor, oradan ödül geliyor. Yine win-win'lik bir durum arkadaşlar burası. Ve buranın en büyük özelliği arkadaşlar, size sıralamana girmenize gerek yok. Size kale görünümünü veriyor direkt. Şu şekilde aşama koymuşlar arkadaşlar. Bu aşamada bana kalırsa en önemlisi hani kale görünümünü herkes alabilecek. Ve ayrıca bana kalırsa çok daha önemli olan 10 tane DX buradan veriyor ya da 100 tane güç çekirdeği. Buradan tekrar 10 tane, buradan tekrar 10 tane ve en sonunda 20 tane, yani toplamda 50 tane DX ya da 500 güç çekirdeği toplayabiliyorsunuz buradan. Sonrasında DJ'lerin kralı bölümüne gelelim arkadaşlar. Burası ufak ayrıntıları var. Hangi gün neler yapmanız gerekiyor onları söyleyeceğim şimdi size arkadaşlar. Bakın şimdi. Birinci günde yapmanız gereken hassas parçaların hepsini harcıyorsunuz ve şurada teknoloji çok önemli. Burada rozetlerinizi, sadece pazartesi günü rozetlerinizi hızlandırması az olan araştırmalara basıyorsunuz arkadaşlar. Bu en önemlisi. Bunu neden yapıyorsunuz? Bakın şimdi. Bunun çok basit bir mantığı var. Bakın burada diyor ki teknoloji savaş gücü 10 puan arttır. Yani burada sen ne kadar hızlandırma kullanmışsın hiç önemi yok. Sadece teknoloji CP'n artsın, o bana yeter diyor, tamam mı? Burada buna göre puan veriyor. Bundan dolayı biz de ne yapıyoruz? Kısa araştırmaları, kısa ve rozet isteyen araştırmaları yapıyorsunuz arkadaşlar. Hani maksimum bir gün, 1,5 gün falan isteyecek araştırmaları araştırıyorsunuz buradan. Rozetlerinizi bitiriyorsunuz. Ve sonrasında 5. ve 6. günde arkadaşlar teknolojide bakın burada ne diyor? Teknoloji araştırması için herhangi 1 dakika hızlandırma. Bakın burada da diyor ki senin ne kadar güç istedi, güç kattın hiçbir şekilde önemli değil. Sadece önemli olan hızlandırma harcadın. Teknolojiye ne kadar hızlandırma harcadın. Burada da yapmanız gereken arkadaşlar direkt rozetlerinizi zaten bitirmiş olacaksınız. Savaş bölümüne giriyorsunuz. Buradan oynadığınız sınıfın araştırmalarını yükseltiyorsunuz. Bakın mesela bir araştırmadan 33 gün hızlandırma istiyor. Bunu bastığınız zaman size 33 günün puanını verecek. Bu çok önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eğer kafanıza takılan bir şey olursa Telegram'dan veya yorumlardan ulaşırsanız cevaplayabilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onun haricinde ikinci gün silah parçasını basacaksınız.
sarı komutan parçası, mor komutan parçası ve mavi komutan parçalarını basıyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü günde yine önemli bir ayrıntı var arkadaşlar. Üçüncü günde genel yani hızlandırmalarınızı askere basabilirsiniz. Eğer askere kullanmak istiyorsanız üçüncü günde basın arkadaşlar. Beşinci ve altıncı günde basarsanız ve çok az puan yaparsınız. Haberiniz olsun. Neden diye sorarsanız bakın şimdi. Üçüncü günde eğitimde 1 dakika hızlanma kullanınca 5 puan veriyor. Eğitimde buradan da hani burada bir level'ı gösteriyor ama hani 10 level 11 level gibi eğitiyorsanız ona göre puan verecek. 5 gösteriyor. Çok daha fazla ama o. Şimdi şuraya geliyorum. Bakın şimdi. Burada nerede? Şuradan bakacağım. Eğitimde 1 dakikalık hızlanma kullan. 5 veriyor. Ama mesela burada diğeri yok gördüğünüz gibi. Yani şu yok. Ve bu 5 puan da vermiyor arkadaşlar. 5'ten çok daha fazla veriyor. 5 puanı sadece level 1 için veriyor. Haberiniz olsun. Bundan dolayı askerden çok fazla puan toplayabilirsiniz. Sıralamaya çok güzel oynarsınız. Haberiniz olsun. Üçüncü günde bu şekilde yapabilirsiniz. Dördüncü gün zaten araçlarınızı yükselteceksiniz. Beşinci ve altıncı günde hepsini kullanabilirsiniz. Yani elinize ne geçerse. Şimdi paket konusuna gelelim arkadaşlar. Eğer çok düşük miktarlarda paket alıyorsanız, örnek veriyorum 1000 TL falan o civarda paket yüklüyorsanız aylık arkadaşlar ya da 1000-2000 arası, kesinlikle sadece şunu almalısınız. Müzik yolculuğuna giriyorsunuz. Sadece burayı topluyorsunuz. Tamam, bu kadar. Bunun haricinde başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bunu toplasanız, bir de yani az önce gösterdiğim sıralamaya oynarsanız, şuradan ödülleri de göstereyim, hatta ödülleri geçtik. Buradan mesela hani ilk ona oynarsanız hani 2-3 gün, buradan da şunlarla birlikte rahat bir şekilde kale görünümünü alabilirsiniz. Genel sıralamada da birinciye yine 300 evrensel var. Gayet güzel bu arada. Yani düşük bütçeli arkadaşlar için sadece burayı öneriyorum arkadaşlar. Yüksek bütçeli arkadaşlar takip ediyorsa sadece almanız gereken orası ve buradan bana kalırsa burayı fullleyin arkadaşlar. En az bir gün fullleyin. Yani 5, 10, 20, 50, 100. Toplamda 100 USD'ye kadar buraya harcayıp alabilirsiniz. Günlük zaten bir kere alabiliyorsunuz burayı toplamda. Burayı aldıktan sonra neden almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim şimdi. Bu paketi aldığınızda gördüğünüz gibi zaten size elmas veriyor. Hızlandırma veriyor, tamam mı? Ve bir de yanında soda sürpriz kutusu veriyor 10 tane. Buradan çok aşırı derecede topluyorsunuz. Toplamda sona kadar alınca 200 tane bundan şey geliyor. Soda sürpriz kutusu geliyor sonuna kadar alınca. Sonuna kadar aldığınız zaman 200 taneyle de arkadaşlar buradan gerçekten bakın mesela gördüğünüz gibi elmasınızı yine ayrıca topluyorsunuz. Elmas aşırı derecede önemli. Buradan yine bakın, burada yine elmas var. Yani toplam mesela 13k elmas artı 80, buradan 16k desek 30k elmas toplamış. Mesela yatırdığı miktar şuradan görebilirsiniz. Nereden? Toplam yükleme mesela 600 sodalık. 550 sodalık yüklemiş. 550 soda ne kadara denk geliyordu? Sanırsam 550 soda 2000 TL'ye denk geliyor. 2000 TL'ye hem elmasları aldı hem de buradan mesela bol bol elmas topladı. 30k elmas gerçekten çok yüksek bir miktar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bunun haricinde demek istediğim başka bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Telegram grubumuza kesinlikle gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.